Kardom pini nilitum KKC abitung pen press meet long ke bang alam thekela pehlo kaduk we karbiang long ara raphan chuding ri alam the la pehlo nilitum non ke wangji me tarik troksi mate aru tarik troksi arni west karbiang long along lang mepi amang nitum KKC adak amai piduji nasi halas so mai long kaduk ko wita nang chitong kun pedia phan kusi nitum la KKC abitum ni amai phu dhansing teron pongsi hinpen apa chinilo la sedon nitum la dak kaduk ko we KKC member tum anta dolo la se kaduk ko we tum la karbiang long pen nitum la kar kliga pheju itu akarbi an sarlar pen chenglok sarpi sarpu samar ki bigiti Lasen debok terai ke joy ke lawang uncit atau mapan sita meh la dak mai nang tong dun vegia pansi itu apini apre smith ke phapon bake lansi mane pachini la si Kardom nilimen ke Jit Kumar Opi nilibang karbi kurusar cingro mai lo apiti sarik lo nilibang ke karbi akhe tum phanbang la karbi Chokli Chopejo Inim Rokom Jutang Jubat Lamer Lamchok Kemisen Pen Kodak Pensi Ilitum Kiri Dampoma Halake Karbi Kurusar Along Pensi Ilitum Long Damji Lasi Karbi Kurusar Atum Pensi Lahai Chimum Ketansi Nilitum Non Cengkonik Bomlo Ningkan Po Nangeli Lo Lapen non aru troksiar ni bangke hal lang mipi ahawara lo se hawara mai tak seng pondi lepen aluhi tak jopa pondo haladak ilitum ketong dunra la programa lo ateng le ilitum cing setan cing wai dulute ilitum khe phan karbi nim rokom ke meje phan kipare longpo dilihin pengkelaan si do kawe panta kurwan kutu Kardom tipe Kardom